Sakit tu pura ya tagora. Mana jalan sudah. Bersurah sudah rindu dalam senangku. Ingin bisa. Cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. Oke. Asman. Bayangkan saya botting na botting sibawa na. Ero tamu e kan udah nak demper mana pas solo nak de. Mana kena demper? Kada ada aku itu gertak na lasai. Magertak ko je pale. De tu aja. Magertak ko ga? Saat ini, saat ini ya. Atau ka iya, iya matu napakamaja? Ya, desa-desa ko cedera. Ya. Mari gitu deh, monro ko dolangengnge. Cenne ko dolangengnge, monro mettani nala ko lanra bawi. Berarti mega bawi ko nemu? Mega. Bawi aga na? Waduh. Baik, untuk lagu kedua Kasma kembali hadir dengan lagunya. Macam-macam cuma kelo ngalle. Ya, kodo lagu ngasar masuk pura sewa dan ya ada Rasul. Manya-manya sai, manya-manya mui. Iya tu, oh, mate munna penre Mekka. Iya, ko matu temu mesa pagasarakko. Naik ke timumu. De gaga iya pada umat teu semerapang. Atau si timumu pakai jasa itu. Makanja tu. Dengar saya dengan asar jalan putih ada ngati. Ita ale. Iko asar baroncong.